الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa deerɗiraaɓe juulɓe Allah, mi hinni on, mi hofni on. Haa mi siftinira en, Allah siftinira en ko nafata en. Yaa deerɗiraaɓe juulɓe Allah, en ɗon haa aran hitaande meeɗen nde Islam, lewru Haram. To ɓayɗo en ɗon mbolwa haala hitaande saaliinde. He'ani koo moye fuu waaju, ɗum woni o maayde. Ndotti'en men wonanɓe haa juulurde, ɓe meetali haa safuuji arande, toy ɓe? Ɓe ndilli. En tokkoto. To laatake non kam, sey en siftira, en mbaɗa njoɓaari laahira, e deerɗiraaɓe juulɓe Allah. Ko en ɓooyino haa ɗo, safuuji arande ɗo pat, ndotti'en ɗon, ɓe meetali, meetali e toɓe. Haa ɗo a sakkina gite ma nder juulurde, a yi'a meetiiɗo gooto ko ɗiɗo ko tato. E ko waɗi ɗum? Jamanu ɗo yaha sanjaago. En ngaylu ko'e men daga ko wooɗaay, en lora her boɗɗum. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Yahgo laahira ɗo walaa gaabanɗo ɗum. Fakat en njahan. No njaareten ɗo, kaɓen en njahda be boɗɗum. Yo siftirgo waade ɗo waɗan ɓii Aadama hafantaa duniyaaru. Ngam duniyaaru kam, ko o heɓi her maaru fuu, tina kuuɗe boɗɗe ni, ɗum huunde mehre. Yo ko mi numi haa mi siftinira en, annabiijo mooɓi diina pat haa kalimawol gootol. الدين النصيحة. Annabiijo wi diina ɗum nasihango juulɗo. Nasihaaku ɗo, wi'go mo goonga. Juulɗo Allah wi'a juulɗo Allah ba muuɗum goonga. Ni annabiijo wi. Taa o ƴoyra mo. Taa o waɗa hida esto. Taa o anndaa goonga, o wi'a mo naa goonga. Diina fuu fuu annabiijo mooɓi ɗum haa nasihaaku. Nasihaaku ɗo maana man be arabiya ɗo, wi'otirgo goonga. إنما المؤمنون إخوة. En fuu en deerɗiraaɓe. En ɗo haa lewru arandeeru, haa lewru juulɓe Allah, lewru Haram, dow إجماع المسلمين. Ko ngam nassi Qur'an nassaay dow man, ɗum lewru Haram en limata. Haani en fuɗɗira be huunde woonde, ko saalino en ngasnita dow man, taa en ngona dow maajum. Ko saalino haa nyidduɗum. En ndaara kadi ko ɓuri haandugo. Ko ɓuri fuu walaa bana aqiida. Ko wi'ete aqiida ɗo, tawhiidi. Tawhiidi ɗo, juulɗo Allah pat ɗo ƴaaƴa ɗum. Amma war laar ko o huuwata be ko o haɓɓata nder ɓernde maako. Ko ɓii Aadama huuwata pat, to tawhiidi ndi wooɗaay, kuuɗe maako boɗɗe pat o lahar maho ɗe jaɓataake. Yaa deerɗiraaɓe juulɓe Allah, mi wi on nasiha. Haala tawhiidi ɗo, to ndi wooɗaay haa goɗɗo, o yehi laahira, o yara bone. Bone bo ɗe o teetata. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Aayaaje tokkotirɗe nder Suuratu Nisa. Allah yaafoto teema gedde maapindiije pat to o tuubi. Ko bo to o maaydi be maaje, hinne Allah mooɓa ɗe, hisna mo. Malla bo o yara bone deydey maaje, wurto yiite. Amma to o yaadi be shirku, o ɗo hawtani Allah, o hisoyta. Yo ɗum ɗo, mi ɗo nasiyana hoore am be mon fuu, en anndu ko wi'ete tawhiid, en joga tawhiidi laamndi. To tawhiidi laamndi ɗo walaa, ko goɗɗo nyayri kuugal bonngal pat o hisoyta ko o moy. Ngaaba walaa haa yimɓe ɗiɗo, ya deerɗiraaɓe juulɓe Allah. Tawhiidi ɗo, Allah o gooto, ko luuti mo pat ɗum tagle, goɗɗum feere o mawnini ɗum, o teddini ɗum, o yiɗi ɗum ba annabo'en, ba malaa'ika'en maako ɓe ngeddataa mo, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Goɗɗum feere o lesni ɗum ba Iblisa, ba Shayɗan, haa yotti yimɓe yedduɓe Allah. Ɓii Aadama muuminiijo ɗo haa duniya ɗo, ko o taaskoto kam pat o annda ko wi'ete tawhiidi laamndi, nden o annda dewal maako pat sey dow tawhiidi man mahoto. Ko o waɗi pat to laataaki tawhiidi ndi laamndi, o yahdaay be tawhiidi laamndi ma o annda on, o yeldantaake. O annda tawhiid, o ɗo waɗa dewal ibaada maako, o jaɓantaake. Ko haɗi mo anndugo? Allah neli annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, yottini diina pat haa ka timmi. Nden o eggiti. "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." Goɗɗo taatani ɗa yeendam muuɗum wonani haa duniya ɗo, o yeeɗa haa o maaya, o annda tawhiidi laamndi, o ɗo wolwa nonnon. Ko yimɓe mbaɗata o annda, amma walla haɓɓira nder ɓernde maako malla bo ko o huuwata. Yaa deerɗiraaɓe juulɓe Allah, ko hisnata ɓii Aadama pat laahira ɗo, ɗowtango Allah. Ɗowtaare nde bo pat nde heɓataako sey to tawhiidi ndi laaɓi. Tawhiid ɗo, kala juulɗo Allah fuu ɗo ƴaƴa ɗum. Amma ƴamo hoore ma. Kalimawol simtiraango a simtirta ɗo, ɗo yahda be ko a haɓɓata nder ɓernde ma na? Ko iri kuuɗe goɗɗe feere a waɗata ɗo a faalay, a tammi kanjum on hisnata ma? Mi wi on mi fuɗɗiri be ko annabiijo wi addinu nasiha. Goonga ka ɗum rok welay, amma kanjum on woni kanjum haqiiqa. To mi yiɗi haa mi wi'a on deerɗiraaɓe, en pat ɗo en ngoni, en ndaya haa en mawni, ɗuuɗɗum en ɗo anndi yaakeeji men be ɗabi'aaji men. Kanjum waɗi mi wolwi welay. Dak may welay, amma yo nonnon woni. Neeɓata sam, a nana goɗɗo wi'a woodi alarbaare ɗon haa nder lebbi garooji ɗo. Alarbaare man nde nahiisa, nde wooɗay, sey goɗɗo tasba kaza, sey o juula kaza, sey o waɗa kaza haa o tarta nahiisaare bana maare walaa hitaande nde hallunde. Allah jippinan masiibo haa man, waɗan kaza, waɗan kaza. Mallum'en wi mo non, malla bo tiime haa defte ɓe mbindi. Yaa deerɗiraaɓe juulɓe Allah, mi fuɗɗiri be ɗo peetel ma. Nyalawmaaje Allah pat ɗe booɗɗe haa ma. Nyalawmaare hallunde haa maaɗa, nyalawmaare nde a luuti Allah. Walaa alarbaare hallunde. Yaa deerɗiraaɓe juulɓe Allah, ɗum ɗon haa itiqaadu ɗuuɗɓe men. Ragare lewru safar, alarbaare sakitiinde, ɗum alarbaare nahiisaare, masiibooji jippan haa man, sey goɗɗo tasba kaza, o naafa kaza. Yimɓe wonnooɓe majjinooɓe yimɓe, goɗɗo waɗa itiqaaduuji ko wona annabiijo wi'aay non. Ɗum walaa har defte men, ko ɗe en njangata defte fikhu. Moodiɓɓe man ɓe ngayanaay en, walaa mo windi haala alarbaare man ɗo. Ɓe mbindi baabuuji ibaada pat, ko rentinta sarru pat ɓe rentini en, walaa mo windi irin man. Waɗugo itiqaadu haa kuujeeji bonniiɗi banni ɗo, yaa deerɗiraaɓe juulɓe Allah, ɓiɓɓe Aadama daayo ɗum. E sakko ma to tawi limtan gootel be gootel yama ko wondi be yimɓe. Ɓe ngiɗa. Goɗɗo feere suɓa kuugal muuɗum, ɗum laarango yimɓe sirri, o buudeejo. Ɗo kam nana kuugal goonga o suɓi. Ɓii Aadama kam muuminiijo kam huuwa kuugal laamngal nafoowal mum, nafoowal yimɓe. Masalan, o wi'a o yeccan ɓe ngaybu, birni ɗum, heɓa ɓe taarta hoddiroore Allah. Taata waato kaza wappa ɓe. Kanko kam o anndi birni ɗum o fiyan, ko o ɗaanan, ko o tasban, o hoyɗan, o wi'an ɓe kaza. Jamaare am, juulɓe Allah am. Hoddiroore Allah ɗo, ko nafata haa man kam, torgo Allah man. Be inɗe maako laaɓɗe, inɗe maako booɗɗe, be ko annabiijo yottiniri. Janngugo Alqur'aani, do'o, waɗugo do'a laaɓka, ɗum woni ko nafata. Amma yo, tokkitango Shayɗan, yaa deerɗiraaɓe juulɓe Allah, waɗa kuujeeji ko haandaay. Huunde man nde yeccataake saka yimɓe, innde man sirri. Yaa deerɗiraaɓe juulɓe Allah, ko to en finani ko nafata en, en ndaayi laawol Iblis. Haa yotti yo, innde mallumjo ka pat, o woodi sirri ko o waɗanta yimɓe, malla bo ko o waɗata yimɓe. Amma o jaɓataa wi'go o sihiroowo, innde man sirri, o diwa haa lurngol ɗo. Yaa to sihiri ɗo ɗum kufru. Nassi Alqur'aani: "Wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra." Ɗum Ɗum lolli haa caka julɓe Allah, haa nyiddi, haa ɓinngel peetel wi'a, "Wu, hakul ta mallum siira ma." Mallum bo no siirirta. Sihri naa ɗum kuugal julɗo Allah ko moy, sakko mallum. Mallum kam ɗo holla ɓii Aadama daayo sihru, ngam ɗum kuugal Iblis. Nassi Alqur'an: "Wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra." War laaru kadi, haa ɓe lencitata mallumjo kuloowo Allah, dewoowo Allah. Uu, mallumjo tata o siira ma meere, hakkulu. Ɗo kam naa ɗum sifa muminiijo sam ma, naa ɗum sifa goɗɗo. Sakko haa latta sifa mallumjo. Ɗum ɗo, to ɗum ɗo nder ɓernde ɓii Aadama bana ni, waato ɗum ɗo, o wurti haa man, haraka man wooɗaay. Ya deerɗiraaɓe julɓe Allah, ko en kuuwata kuuɗe dewe pat, ko en ɓadorto Allah pat, haa Allah seniiɗo hisna en darngal pat, ɗum ɗo mahi dow aqiida men, ko en kaɓɓi nder ɓernde meeɗen. Ko en kaɓɓi bo, kanjum on wangata haa kuuɗe men. To goɗɗo ɗon no haɓɓi non ɗo, ko nyawndata ɗum ɗo, o wudina ɗum. Ɗum nafata. O ɗo seyna Iblis. Iblisa huni yeeso Allah. Yande Allah seniiɗo umri annabi Adama sujidine, Iblisa sali. En ɗo janga Alqur'an. Aba wastakbara, o sali, o mawniti, o wi o sujudata. O wi kanko o ɓuran annabi Adama. "Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin." O wi Allah tagri mo be madda yiite, annabi Adama be loɓre, o ɓuran ɗum, o sujudanta ɗum. Allah riiwi mo haa hinnaye muɗum haa abada. Sifaaji Sayɗan to woni her ɓii Adama, diga mawnitaare e fewre e ko nandi be maajum, ɓii Adama wurta ɗum. O huni yeeso Allah, o majjinan ɓiɓɓe Adama ɗo. Sey mo Allah reeni ɗum. No Allah reenirta goɗɗo bo, sey be ɗowtaare. Ɗowtaare nde mahoto dow tawhid. Ko mi yeccata on ɗo, deerɗiraaɓe Allah, dow kalimawol addinu nasiha. Nasiha ɗo, ɗum wiigo ɓii Adama goonga. Goonga bo mi taskitini on diga arande man ɗo, ka welaay haa goɗɗo, welataa mo sam. Bana mi yecci on, goɗɗo feere kuugal muɗum ɗo, ɗum yeccugo yimɓe ngaybu. Ngaybu bo yeccataako, o annda. Walaa mo anndi ngaybu sey Allah. Ɗum zahiri Alqur'an, walaa mo waaboto ɗum. En jangay suurawol Qul Uhiya na? "Fala yuzhiru ala ghaybihi ahadan illa man irtada min rasul." Ya deerɗiraaɓe julɓe Allah, Allah on wi'i en banni. Walaa mo o hollata ngaybu maako ko moy sey nulaaɗo Allah. Moy nulaaɗo Allah lutti dow duniya ɗo? Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam eggiti wa khataman nabiyyin. Kanko on timminiri annabo'en fuu. Mo ƴaaƴi annabaaku ɓaawo maako pat, innde maako haa julɗo pat o keefeero tan. Ngaaba walaa sam. Allah on bo wi'i en, "Fala yuzhiru ala ghaybihi ahadan illa man irtada min rasulin." Allah ellitinta ko moy dow ngaybu muɗum, ko moy. Sey moy? Sey nulaaɗo. Nulaaɗo na walaa jotta. Asee jotta mo ƴaƴata wi'a ɗo yecca ngaybu ka pat, ɗum jama'aare Sayɗan on. Ginnaaji heɗitana mo huunde feere, sukaaɓe Sayɗan, wi'a mo kaza, kanko bo o wi'a o heɓi kuugal, o ɗo waɗa non. O ɗo yecca yimɓe, njaha mallum'en laara, heɓa en taarta hoddiroore Allah, taarta hisa tawa en, heɓa en heɓa sa'ada, heɓa filu men yaha yeeso yeeso, heɓa en keɓa kaza, en heɓa daraja kaza, en hisa sarru kaza. Ɗum fewre. Ya deerɗiraaɓe, to goɗɗo haa hisa kam o wonda be Allah, wondugo be Allah bo o nana goonga ɗo. To ɓii Adama nanay goonga ɗo, ko o huuwata pat o annda ɗum huunde yirbunde o waɗata, huunde nde Allah jaɓata. Nulaaɗo Allah Muhammadu belaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o luttay hayru fuu ko ina o yecci ummaatoore maako hide o eggita. O wi'ay en ni on goɗɗo waɗata haa annda ngaybu. O wi'ay ni. E toy laawol ngole on ɓii Adama ɗaɓɓitirta, julɗo Allah, haa o annda birniiɗum o taarta hoddiroore Allah ɗo? Taartugo hoddiroore Allah waɗata. Ko goɗɗo waɗata kam o toro Allah. Do'a. Do'a ɗo kanjum on lornata sarru. Do'a ɗo o annda no do'irete. Tata o do'ira innde ginnaaji go fahin. O waɗira tawassulu be innde sayɗanuuji go, o rewi ɗi. To goɗɗo yecci mo haa tawhid bani, o wi'ana ɓe kaɗi tawassulu. Ɗo kay yimɓe ka naa non jokkino. Ya deerɗiraaɓe Allah, deerɗiraaɓe julɓe Allah mbi'anmi. Ya deerɗiraaɓe julɓe Allah. Goonga kam yo goonga, fewre bo yo fewre. Gariije ɗe heewi caafotooɓe e sinirooɓe diina jancotooɓe. Ya deerɗiraaɓe julɓe Allah, yimɓe caafiiji ɗon, kaɓɓeeji ɗon. Hoo'ooɓe ka to ko Jawmiraawo seniiɗo tagi, wi'a ɗo ɓadoro Allah be man, heɓa Allah nanana ɗum. Annabiijo wi'aay ɗum, Allah jippinaay ɗum haa Alqur'aani, ɗo heewi caka julɓe Allah. Nden bo o yiɗi haa o laata o waloojo Allah. Waloojo Allah laatataako non. Waloojo Allah ɗo giɗo Allah, tokkuɗo ko Allah wi, daayiɗo ko Allah seniiɗo haɗi. Ɗum ɗo ɗo saliri ɗuuɗɓe meeɗen. Addiinu nasiha, ya deerɗiraaɓe julɓe Allah. Goonga yo goonga, fewre bo ɗum fewre. Taa ɓii Aadama jaɓa yo, waato hannde masalan tokkaago huunde ko laatataako, bi maana o hoo'a ko Jawmiraawo tagi, o wi'a o ɗo ɓadoro Allah haa Allah jaɓana mo. Waɗataako. Jottinɗo nelal ɗo, annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ko saa'i haa maako, kanjum on en diinorto, kanjum en tokkorto haa kisen laahira meeɗen. To en woppi non ni, naa ɗum goonga. Waato en mbaɗi ko en ngiɗi, en tokki giɗaaɗe nafsu. Tokketeeɗo kam, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, ɗo woni kisndam men har diina men. Ko waɗi en mbolwata ɗum? En ɗo haa aran hitaande meeɗen. Ko faatorno en ɓooyma, ko wilata ɗum tuubu. Wasnutugo ko waɗani non, to a wasniti ɗum be goonga, Allah seniiɗo jaɓi. Kanjum wiyete tuubu. Kono ɗum ɗuuɗiri fu, kono ɗum nyiddiri fu, bote Allah ko ɗum keferaaku. To goɗɗo silmini, ko saali man saali, Allah jaɓi silmal maako. Mo silmi ɗo walaa junuuba sam, sey to o fuɗɗiti. Yo kadi, ya deerɗiraaɓe julɓe Allah, goɗɗo ɗon nyukkodi be huunde feere. Allah ɗo anndi ko woni nder ɓernde maako, alimun bi zati sudur. Kanjum ɗo o ɗo waɗi itigaadu, kanjum on nafata, kanjum on torrata. To o waɗaay ɗum ɗo, o heɓataa, o hisataa. Sey o waɗa ɗum. Nden nden o hisa, o heɓa to duniya maako, to laahira maako. Annabiijo belaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wi'aay ɗum, waddaay ɗum, huuwaay ɗum. O numa, to o tawi ɗum to ɗum diina Islam. O numa ni, walaa mo Allah ɓurni nder tagle mum fuu ba annabiijo Muhammadu. En foondaama, sallallahu alayhi wa sallam, be ummaatoore maako. Annabiijo, Jawmiraawo seniiɗo nassi dow man, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." No o sifiri en? "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari." Onon ɗo on laati ummaatoore ɓurdunde. Sifa mooɗon, on umran booɗɗum, on haɗan kalluɗum. Goɗɗo ƴama hoore muuɗum. Ko woni kalluɗum? Ko annabiijo wi halli. Ngam kanko on anndi. Ko woni booɗɗum? Ko annabiijo wi woni booɗɗum. Kanjum woni waato booɗɗum. Non non taw woni na? Walla woodi huunde feere nde taw waɗata, anndaa sahaago maare. Ɓii Aadama to anndaa sahaago huunde ɗo, tokki giɗaaɗe nafsu muuɗum, ko o moy. Sahaago huunde kam, Qur'aanu waddi ɗum. A janngi, a yotti, a heftan. Malla bo a ƴami, ɓe anndini ma, kanjum woni jaŋde. Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wi ɗum, huuwi ɗum, ɗon latta kerruweeji maako, kanko huuwi ɗum. Ngam diina kam walaa kesum deerɗam. Ko annabiijo waddi ɗo, kanjum on diina. To a tawi huunde wari hesre haa nder diina Islam ni, nde hoosi innde huunde feere. Ɗum wonataa diina. Taata jaɓu. Tokkaago Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo, anndugo ko o waddi, o umri en kuuwen, ɗum wiyete diina. Walaa huunde feere, walaa hesre. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, en tokkitan ɓaawo seetinaango, njaafe. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngam bo ɓurna fuu ɗum meeman ɓii Aadama. Sey on njaafa. An-nasiha ɗo, kanjum on diina. Annabiijo mooɓi ɗum be ala, inna diina nasiha. Diina Islaama ɗum goonga. Wi'go goɗɗo huunde laamnde, goonga. Taa waɗa hida esto haa man. Kala ko en kuuwata haa en ɓadoro Allah pat, kanjum wiyete ɗowtaare. Ɗowtaare nde haa en anndiri nde pat bo ɗatal Nulaaɗo Allah, Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. En kaɓa en annda ɗum haa annduɗo. Annduɓe ɗon caka men seɗɗa seɗɗa, moy fuu ko Allah anndini ɗum ngal diina. Taata en huura huunde be majjere. To en huuri huunde be majjere, kanjum on tokkaago giɗaaɗe nafsu. Inna wajadna aba'ana ala umma, min tawi baabiraaɓe amin ɗon no waɗa kaza dow ɗabi'a man, min accata, naa ɗum diina. To ko ɓe mbaɗata man goonga ɗo kam, taa goɗɗo acca ɗum booɗɗum. To ɓii Aadama acci booɗɗum wooɗaay. Allah seniiɗo nelani en ɓurnaaɗo tagle, en foondaama be ummaatoore ɓurdunde, ummaatoore annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Haani en anndita ɓural man, en haɓa en annda sunna maako, tokken. Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Yaa deerɗiraaɓe juulɓe Allah, goonga kam wirnaaki, khayru wirnaaki, fewre be sharru, kanjum ɗon ɗo esta ɗuuɗɓe, tan ɓii Aadama jaɓa. En ɗo waɗa nasiha fi awwalil aamil hijri, har hitaande meeɗen hijri. Mi siftiniri en be en maayoyan. Nde en maayan ɗo, to en njaaday be huunde laamnde ɗo, hisoygo saɗan. Laaɓɗum woni yo tawhidi laamndi. Nden kala ko latti huuwete pat sey dow tawhidi laamndi, on jaɓete haa Allah. Ɓaawo tawhidi ɗo, nden juulde jaɓe. Juulde jowi ɗo, sey to tawhidi wooɗi. En anndi daŋraŋgal arandewal ɗo tawhid. Ko waɗi en mbolwata haala man ɗo, ngam yi'go no mbayɗen. Ɗabi'aaji goɗɗi feere ɗo nasti haa aqida welay. Nuɗɗina huunde nde lattaaki, waato hannde waɗande huunde ko hannde bo faddande ko yiɗande. O wi'a kanjum hisnata mo, ko duniya maako ko laahira maako. Ɗo ɓii Aadama fina haa kalimawol cimtiraango muuɗum ɗo ɗon, walaa deweteeɗo sey Allah. Muhammadu ɗo, ɗum nulaaɗo Allah, kanko yottini diina Allah. O yottini timmi pat, nden o eggiti laahira. Yo laatake bo kala ɓii Aadama fuu maayan, o booɗɗo, o kalluɗo fuu. Mi siftiniri en be yimɓe men haa ɗo. Moodiɓɓe meeɗen, ndotti'en men nonnon, marɓe darajaaji tilimɗi haa wuro ngo, walaa mo anndaa ɓe. Ɓe ndilli. To on ngari juulurde jum'aare banni ɗo, on ngi'an ɓe haa safuuji arande, ɗiɗaɓol, ɓe ɗo meeti jooɗi e toɓe. Ɓe ndilli, rontuɓe ɓe go meetaaki sanjugo duniya, naa mi wi ayibe soynde meetaago. To on laari no on hirita no woodi ɓe arti en ndilli. En yahan haa pellel man, njaaden be huunde woonde kadi. Huunde woonde ɗo base, waato arande man, ko woni asas man, asli man ɗo tawhidi laamndi. Mo walaa tawhidi, Allah duŋanta annabiijo seeto ɗum. Walaa seeta bo waɗata haa laahira sey be duŋaye. En ɗo jannga Ayatal Kursi, ɓurduka aya tilmugo nder Alqur'ani. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih. Moy foti seetugo haa Allah tanaa be duŋaye Allah? Walaa goɗɗo man. Walaa tagdi foti seetugo sey to Allah duŋani ɗum. Ko annabo'en hultori Allah yande nden. Malaa'ika'en. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih. Jawmiraawo duŋaaki bo, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Jawmiraawo on wi banni. Ayaaje ɗo me dewtiri nder Alqur'ani, deerɗam julɗo Allah, nanu goonga, seedu be iri haɓɓere nde sahaaki. Jogugo gooŋɗina nder ɓernde muuɗum haa lolli caka men, mi ɗo wolwa ko yimɓe ngiɗaa. Amma doole mi wi'an on goonga. Mallum pat e kulan ɗum ta siira. Mallum siira na? Mallum bo no siirata? Siiroowo kana kefeero, mallum kana na kefeero. A nana ɓinngel juhayel meere ni tawa ɗum ni mallum siirete dey. La hawla wala quwwata illa billah. Mallum bo no siirirta? Huunde lolli caka yimɓe ko wooɗaay. Sihiri kam naa ɗum sifa julɗo Allah ma sam. Ɗum sifa waato hannde mo nuɗɗinaay Allah, tokkiiɗo Sayɗan. Ɗum zahiri Alqur'an. Ɗum laaɓɗum haa Alqur'an. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, kaɓɓe goɗɗe feere nder ɓernde ɗe wooɗaay, ɗe ɗo lolli bo caka yimɓe. En ngiɗaa wi'go kaza be kaza, ɗo en pat en ndaa, en mawni, en anndi ko ngona. Ɓii Aadama seeda be ko wooɗaay, ɗaɓɓita ko latti booɗɗum. Mallum'en ɗon, hayruuji ɗo lutti caka men. To goɗɗo ɗaɓɓiti hayru ɗo, heɓan yimɓe hayru ɗon. Anndu ko a huuwata mbooɗeenga pat, to tawhidi ɗo walaa, a ɗo waɗa kuugal meere, torra on. Ko a waɗata pat to tawhidi ɗo walaa laamndi haa ɓernde maaɗa, a ɗo torro tan, a hoota a tawa walaa kuugal, a yahi a hisataa bo. Allah duŋanta giɗaaɗo muuɗum annabiijo Allah seete. E no haala man? Na haala makka. Haɓu anndu ko wi'ete tawhidi, kalimawol ngol a fornyitata tum, la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. A annda ko ngol wi ɗo, bana maagol walaa teddugo ɗo, ase ko ngol saawi ɗo haala manga. Ko Allah tagi pat, rewataake sey Allah. Dewal bo pat anndataake sey ɗatal Nelaaɗo maako Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam yottini. Haɓu a annda ɗum. Tata waɗu be giɗaaɗe nafsu. Mi tawi wayne wi'i yam to o tuugi. Mi waɗani on misaalu koyɗum, deerɗiraaɓe. Neeɓataa ɗo ni lewru safar daran. Goɗɗo waɗa itiqaadu haa man, woodi alarbaaje ɗon yiddunde haa ɗo, alarbaare man sarru jippan ɗon masin. Limta ɓe limta ɓe limta. Sey a waɗa kaza heɓa a tarta hoddiroore a hisa sarru man. Annabiijo wi'aay, Alqur'aani wi'aay, moodiɓɓe sunna wi'aay. Seyɗan heɓri ɗuuɗɓe diinoro Allah be ko lattaaki. Ko woni diina ɗo, tokkugo Nulaaɗo Allah. Tokkuɗo Nulaaɗo Allah ɗo, kanko on woni goɗɗo julɗo Allah ɓoosiiɗo. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, lattataako yimɓe pat annduɓe. Ɓurna fuu annduɓe seeɗa nder yimɓe wonata. Ɓurna fuu ɗo tokki annduɓe on. Nden annduɓe go on ɓe lofita ɗum haa waato ko velaay. A nanani o wi'a mallumjo wayne kam o siiran. Mallumjo wayne o siiran. Noy noy a lensitirta mallumjo bo haa keferaaku? Siiri ɗum keferaaku. Na ɗum kuugal julɗo Allah ko moy sakko mallumjo. Siiri ka na ɗum sifa julɗo Allah. Ɗum sifa sayɗaanu be tokkiiɓe sayɗaan. Ɓe lattaaki julɓe Allah. Haa latta ma woɓɓe feere na julɓe Allah fuu wi'a ɗaɓɓitiri mallum haa siirana ɓe, malla waɗana ɓe kaza. Warta mallum ka woni innde maɓɓe bolle marabout, innde maako. Waato o waɗan kaza. Ɗo, ɗum huunde wonde wooɗaay haa men. Waato ɓiɓɓe Aadama julɗo Allah kam na non. Julɗo Allah kam tora Allah be laaɓɗum. Ko torde Allah walaa na? Inɗe Allah booɗɗe, Asma'ullahil Husna, e sifaaji Allah ɓaŋgiiɗi, e Alqur'aani Allah, e do'aaji caahiiɗi e hadiisi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. E bolle non non, bolle laaɓɗe Allah nanan ko mbi'ata. Tata jaɓu do'irgo be inɗe sayɗaanuuji ɗe a anndaa ko won maana man. A ɗo rewa, a waala rewgo sayɗaan, a wi'a a waɗi kuugal ma jemma. Nden sayɗaan umra ma a hirsa. A numa kirsol ngol koy, ngol ngole. Moodiɓɓe sunna wallifi defte men diga pamare haa mawɗe, a tawata ɗum ton. Ɓe suuɗan diina na? Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, njaafe. Goonga yo kaaɗɗum, amma doole kanjum woni yo kanjum. En nasti hitaande hijra hesre, en ngaylu yaakeeji nyidduɗi her meeɗen, en njaha her yaakeeji booɗɗi. Allah reenu en be sarruuji seyɗan, be sarruuji nafsu. Jawmiraawo ɗo yecca en, "Wa nafsin wa ma sawwaha." Nder kunayeeje ko Allah huniri. Ɓii Aadama nafsu muuɗum ɗo ɗon ni. Walaa mo foti wi'go o booɗɗo o sorok, ƴaaƴo meere. Halleende ɗon. E no o waɗata wasnutugo haa ko o wa'i kalluɗum, lortugo her booɗɗum, e ɗaɓɓutugo ko woni o booɗɗum, e wondugo yaakugo saalihi'en. O annda ko o watta mo wondi bo pat. Fakat, fakat to tawhiidi ɗo laaɓaay, o yaadi be kalluɗum ɗo, kisndam walaa laahira. Ngam kisndam kam ɗowtango Allah on hisnata. Ɗowtango Allah ɗo bo to a anndaa ɗum, a ɗo waɗa no a yiɗi fuu, ɗum ka hisnataake. A jaɓantaake bo a majjuɗo ɗo, majjere ma hisna, min kam mi anndaa on. Haa duniya ka na ɓadi ma a wi'a a anndaa, a jaɓana ma. Amma laahira ɗo, Jawmiraawo waɗi no a anndira pat ɗo haa ma. O waɗi waato aala deydey ko woni haa goɗɗo annduɗo pat ɗo haa ma. A non ɗaayi a waɗaay. Gite a woodi, noppi a woodi, faamu a woodi, kala ko annduɗo woni mari pat Allah hokki ma an bo. To a haɓdi bo Allah wallete. Allah ɗisi kuujeeji pat be sababuuji muuɗum. Haɓango huuwa kuugal boongal ɗo kanjum on ko nafata ɓiɓɓe Aadama. Yaa deerɗiraaɓe julɓe Allah, har nyalɗe ɗe en ɗon mboyta. Saɗirmaaji ɗon hakkunde meeɗen. Saɗirmaaji ɗo no ittirta ɗo sey mbooten. Ɗi on saɗirmaaji en ɗo toonyotira. Woɓɓe ɗo ɓeeta dow woɓɓe. Ɗo jafta jawle maɓɓe, fasan laabi, naatan suuɗi, ɗo waɗa ataleeji. Ɗum ɗo haɓen mbooten. A linya a tawa waɗanɓe man ɗo, ƴaƴanɓe, simtiranɓe, ɗum julɓe Allah. Kanjum ɓuri mettugo. Kanjum mi wi ɗum nasiha. Kala mallumjo darɗo haa ɗo pat ɗo nasihana en. Kala waaju wurtango pat ɗo nasihana en. En nasihotira hakkunde men, ɗum ɓiɓɓe men, ɗum deerɗiraaɓe meeɗen, ɗum soobiraaɓe meeɗen. Nden tokkitini giɗaaɗe nafsu muuɗum. Haa ɗo waɗa ko Allah yiɗaa, ko annabiijo yiɗaa, ko julɓe Allah yiɗaa, ɗo toonyo yimɓe. Sey en kaɗootira kalluɗum hakkunde men. En mballotira dow no en mbaawi, ko moye fuu wadda wallinde mum. To en mbaɗi non ɗo, Allah yidoto en. To en mbaɗaay, en wi'a walaa ko yaali en, sarru to wari huuɓan en. Taata en jaɓu. Ya deerɗiraaɓe julɓe Allah, julɓe ɗo ɗuuɗi har nokkuuje men. Ɓurna fuu ɗum julɓe Allah, simtirooɓe, juulooɓe, juulurɗe ɗo ɗuuɗi, ɗum waɗi baraka her meeɗen. Jum'aaji a lima haa a harba nder wuro ɗo. Ɗum hayruuji. Mo ƴewni yimɓe wari julde ɗo, ɗum iimaanaaku maɓɓe. Ɓe nani ladan noddini, ƴewni ɓe, "Hayya ala sola, hayya alal falah," yaawɗu har juuloygo, yaawɗu hettina e ɓe ngari be hoore maɓɓe. Ɗum ɗo ɗo ndikka to latti be goonga. Bi maana goonga julde nde ɗo, nde umran en booɗɗum. En haɓu, en mboota hakkunde men, en umrotira booɗɗum, en kaɗotira kalluɗum, tawhidi ngondi nder men ɗo, waato wonga haa terɗe meeɗen. En njaaloto yimɓe sarru, Allah yiɗaa fasad, yiɗaa bononda. Mbargo ɓii Aadama wooɗaay. Allah seniiɗo yecci en to goɗɗo mbari muminiijo baniiɗo ba to o mbari yimɓe pat hallugo haa Allah. To kanjum yimɓe suklori jotta. Goɗɗo ɗo mbara yimɓe ba kuuje meere. Allah yecci en, "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." Bonondaaji wangi huuɓi nokkuuje pat sababu ko kuweten. En ɗo luuta Allah. Allah masabɗini en be waato ko kalluɓe men huwata. Halluɓe ɗo ko huwata ɗo, sey en kaɓa en njaala ɓe. Ɓe nyaaman haa men, ɓe yaran haa men, ɓe mbaalan haa meeɗen. En ɗo ngondi be maɓɓe. Wonata en fuu en anndaa ɓe. Feere ɗum ɓiɓɓe men, feere bo ɗum soobiraaɓe meeɗen, feere bo ɗum deerɗiraaɓe men ɓe en danyda. Taata en njaɓu en yeebu umrotirgo go sifa meeɗen, na ɗon no haa aaya go na? "Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkari." Ko waɗi en hoo'aay sifa meeɗen man? Onon on ɓurdunde ummaatoore, on umran booɗɗum, on haɗan kalluɗum. En habdu no en mbaɗata pat en njaala halleende nde, ta en njaɓu. Haa en nanata fitinaaji ɗo doogi haa maɓɓe man pat, yeebaare on waɗi ɗum. Yeebaare hoore muuɗum. To ni laatake en ngeebaay hoore meeɗen ɗo, en njaaloto fitinaaji yimɓe halluɓe. Allah reen en be halluɓe. Ya deerɗiraaɓe julɓe Allah, kala mallumjo darɗo haa ɗo, ɗo waaja on pat, o umran en haɓa en mboota. Wootugo man ɗo banni. En kaɓa en annda halluɓe ɗo, ta en njaɓana ɓe. Na ɓe ummi diga asama, ɓe mba'a ɓe dilla asama. A'a, ɓe ɗo haa men. Nde ɓe ɗo haa men ɗo, to ni en ɗo mballotira ɗo, enen boɗɓe ɓuri ɗuuɗugo, seko walaa. Nde weeti fuu en nana goɗɗo jafti goɗɗo moto, o yowi mo laɓi, o nasti saare maako, o yowi mo laɓi, o waafi laawol, o jafti yimɓe, o nasti kaza, en ɗon nana banni. Ko en wi'ata dow man ni, walaa mo wi'ata e kulniiɗum. Ni goɗɗo wi'ata e kulniiɗum. Ɗum kulniiɗum. Laakin kulniiɗum man sey en waɗa dabare, no en waɗata pat en mballotira, en njaala kulniiɗum man, Allah wallan en. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah waylanta yimɓe sey to ɓe ngaddi sababu Allah walla ɓe dow man. Fakat yimɓeeji hoɓɓe naati haa men. Hoɓɓe bo warata jaala yimɓe wuro be ɗuuɗugo, be kuuɗe muuɗum. Ya deerɗiraaɓe julɓe Allah, to en mballitiri yadan bi yadin, en mballotiri haa man, hayru on en nufata diga do'a men, diga kuuɗe men, diga ardiiɓe meeɗen en ngeccan ɗum. En huuwan goonga, en hiitiran be adilaaku. Wallahi ɓe njaalata en, enen jaalooɓe. Ya deerɗiraaɓe julɓe Allah, an-nasiha, nasiha kam doole mi wi'an ko on ngiɗa, amma doole mi wi'a on. Ɗon nder men ɗo yimɓe hayru ɗuuɗɓe. Seko walaa. To wi'a ɗuuɗɓe warɓe haa juulurde ɗo, Jawmiraawo on ƴewni ɓe ngari haa ɓe njuula, ɓe ɗo tammoro Allah hayru, hisna ɓe sarru. Yo kandi sarru ɗo, mi ɗo finditina en, en fuu meeɗen, sarru ɗon nasta seeɗa seeɗa her meeɗen, ɗo toyo yimɓe. Allah on wi to goɗɗo mbari goɗɗo ka annama qatala nasa jami'an. To o mbari goɗɗo be amdu, ba to o mbari yimɓe pat, hallugo man haa Allah. To ɗum ɗo waɗa, en ɗo nana war hooreeji ɗo waɗa. Haala pamara goɗɗo wara nasta yuwa goɗɗo, fiɗa mo, mbara banni. Yo ɗum ɗo, taata en njaɓu non. En mballotiri her jihaaji pat no en anndi en wallotirta, en fadda sarru haa men pat, ɗum ɗowtango Allah. Ɗum yiidan en haa diina men be haa duniya meeɗen. Amma to en pahlay, sarrugo ɗo yaha ɓasugo, ɗo yaha ɓasugo haa sarru ɗuuɗoya jaala pellel man, ɗum toonya yimɓe ɗuuɗɓe. Ya deerɗiraaɓe juulɓe, Allah gooto dullay ɗum. Ngam wi'ugo mi ɗo jeeɗi siru, min kam ko naadi yam, na ardiiɓe ɗon, laamɗo ɗon. A'a. Ardiiɓe be laamɗo fuu enen on ɓe laamani. Fakat, waato sey to en mballiti, en famtini ɓe, en mballotiri yadan bi yadin, nden ɗum yaha. Ɗum ɗo en finana ɗum, to en pinanay ɗum, ya deerɗiraaɓe juulɓe Allah, ɗum torra man wartan dow. En ɗon nana daayiiɗum lesɗe goɗɗe no waɗata. En njaɓan na? Taata en njaɓu sarru. En haɓan hayru har ngonɗen fuu, har yaakeeji zamanu no ngonɗen fuu, en haɓan hayru. En haɓan no yimɓe men mbootira, ɓikkoy men en rabba ɗum. Salorɓe man en annda ɓe. To en anndi ɓuri en semmbe ɗo, woodi haa en yottinta ɓe, woodi no waɗete kiita na ɗon. Amma to en njooɗi siru, ya deerɗiraaɓe juulɓe Allah, en kuuwaay kuugal juulɗo Allah go. Umro e mbooɗeenga, haɗa halleende go. Kalluɗum ɗo Allah yecci en goɗɗo mbari goɗɗo gooto ni ba to o mbari yimɓe pat hallugo haa Allah. To ka ɗum ɗo waɗa bo. To enen ɗo, to en finani non ɗo, Allah wallan en. Ɗo doole mi wi'a en, ngam mi wi'a on diina Islam ɗum diina nasiha, wi'ugo goɗɗo goonga ko ɗum naawɗum bo. To woɓɓe feere wari haa men, ɓe ngardi be ɗabi'aaji kalluɗi ɗo, en mbaawan anndugo ɓe. Haa wuro men ɓe mbeerata, ko haa dumɗe men, nyamduuji men ɓe nyaamata, ndiyam men ɓe njarata, pitirla men ɓe kuɓɓata. En keɓtan to en ɗaɓɓiti, en mballotiri, saɗataa sam. Saɗataa sam leddi be wuro fuu. To en mballotiri ɗo, Jawmiraawo wallan en. To Allah handu en. Ya deerɗiraaɓe juulɓe Allah, ɗo huusitani en hitaande hesre. Ko saalino haa rowani, bonɗi saali ɗuuɗɗi. Ɓii Aadama ko nyawndirta ɗum kam, bi maana ko o nyawndirta saalinooɗi haa maako kolli ɗum kam, o wasnita, o meetataa ba maaji. Ɗo tan Allah jaɓani mo, kanjum wi'ete tuubu, wasnutugo ɗo. Nden o wadda ko wooɗi, moytana mo kalluɗum. E ko huusiti bo, ɗum anniya. Laar le fii ɓii Aadama no hoyri. Kuuje tati ɓii Aadama mari haa jamanu maako pat. Ko wondi jonta, ko saalino be ko warata. Walaa nayaɓum. Ko wondi jonta, jamanu men jonta en ngondi ɗo, en haɓa en ayna taa bononda waɗa. Har diina men be neɗɗaaku men be yaakeeji men fuu en haɓa en ayna, en mbaawa yaake men jotta jotta. Ko saali en wasnita, taa iri man fuɗɗita. Ko warata bo en anniya dow booɗɗum, taa kalluɗum gaɗnooɗum go waɗa. Nonnon jamanu men foti. Ɗum anniyaago booɗɗum, wasnitaago ko saali haa kalluɗum, nden bo aynugo yaake mum. Yaakeeji tati en mari. Ya deerɗiraaɓe juulɓe Allah, yimɓe hayru ɗon lutti haa men ɗuuɗɗum. No en annditirta alaama man ni, heewugo juulurɗe men. Walaa mo goɗɗo wanci, woyni, woyni. A tawa kala wakkatiiji pat yimɓe ɗon ngara juula, alhamdulillah, ɗum mo'ere Allah. Ɗum ɓesdake haa yimɓe moftugo har juulurɗe, taw wi'an ɓuri naane haa hawtugo ɓe njuula. Lakin juulde nde, nde umran booɗɗum. Kadi en ɗo juula ɗo, ko waɗi kalluɗum ɗon ɗo, en ema nafsuuji men haa aqidaaji men. Juulɗo Allah yiɗan juulɗo Allah. Mizan imanaaku ɗo yiɗgo juulɗo Allah. Soynde waɗgo nganyaandi be mone nder ɓernde. Kanjum woni imanaaku goɗɗo. Goɗɗo juulɗo Allah o monnataako yimɓe. O yiɗanan yimɓe hayru, kanko on ɓurduɗo giɗanoowo yimɓe hayru ɗo. To ɓernde ma ɗo huɓɓa, a yi'i hayru haa goɗɗo ni, a annda a nakkisiiɗo. No a timmirta ɗo, yiɗango yimɓe hayru ɗo, yaake man a anndan a naati nder safuwol saalihi'en. Yiɗango yimɓe hayru, Allah hokku ɓe hayru. Ko moye fuu a ɗo yiɗani ɗum hayru, a yiɗi fii muuɗum wooɗa, yaha yeeso, a juulɗo Allah ɓosiiɗo. To ni a yi'i ɓernde ma ɗo huɓɓa nganyaandi haa goɗɗo gooto, ko ɗiɗo, ko tato, ko ɗuuɗɓe, a annda a nakkisiiɗo, Seyɗan heɓri ma. Tuubu. Taata jaɓu non, naa ɗum sifa maaɗa sam, Allah on hokkata. A heɓaay, a talakaajo, woɓɓe woodi. A teddaay, woɓɓe Allah teddini ɗum, lammini ɗum, a laamaay. A ɗo ɓerni, Allah hokkay ma. Ɗum ɗo ɗo ɓii Aadama juulɗo Allah, to o numi o ɗon nuɗɗini hoddiroore Allah, o jaɓataa hoosugo waato sifaaji Seyɗan loowa nder ɓernde maako. Ko mi wi'ata on juulɓe Allah, mi ɗuɗɗinani on haala, walaa ko on annda. Mi wi'i on ɗum finditingo. Allah seniiɗo on umri annabiijo waaza, fa zakkir in nafa'ati zikra. Siftiniran goɗɗo ko woytino. Nden her waaju man ɗo en mbi'otiran goonga, goonga bo nawɗum. Sey munyal, ya deerɗiraaɓe julɓe Allah. Naa bo hannde munya jooɗa siru huwataa. Munya ɗo efta julɗo Allah ɗum, o jaɓataa huunde ɗo yaha tullita her maako. O jaɓa ɓeddugo ko nafata, ko laati bonniiɗum o wasnita. Ko o waawata boɗɗum, o anniya o huwan, o wo'itinan. O woni goɗɗo saalihiijo. Wartugo goɗɗo saalihiijo ɗo, wakkatiyel gootel Allah seniiɗo wallete haa ma. A laari a nakkisi masin, kaza kam haa ma walaa ko a waawi. A wasnita dow man. A heɓi go'o. Ko a wondi ɗo, kaza ka jotta ka a waɗataa, a waɗan kaza, boɗɗum a anniyi, kalluɗum a acci, a ɗo ayni yaake ma tetortaa ma. Ko hoosiri ɗo a waɗan boɗɗum, ɗum woni ɓii Aadama saalihiijo. Ya deerɗiraaɓe julɓe Allah, wallotirgo dow hayru ɗum woni o iimaanaaku. Qa'ida iimaanaaku meeɗen pat, sey en ngona en deerɗiraaɓe. Annabiijo, Allah seniiɗo yecci en, annabiijo yecci en. Innamal mu'minuna, Allah seniiɗo hasiri ɗum. Innamal mu'minuna ikhwa. Julɓe Allah muumini en kam pat ɗum deerɗiraaɓe. Goɗɗo bo jambataa deerɗum. Taata jaɓu. Ngam konneejo mo yi'ataake bi'eteeɗo Shayɗan ɗo, ɗo haɓa waadindirgo yimɓe. Sababuyel peetel ni yimɓe luura woldataa. Woldataa, yillotirtaa, ta'otira. Huunde mehere nde yottaay ko ɗumejum. Seyɗan haa luura ɓe, haa o wurta daa'iraare iimaanaaku go. Ɗon Seyɗan hunino yeeso Allah go. A tawa julɓe Allah hofnotirtaa. Wayne kam min be maako haaɗi sey darngal. A'a, a jaɓataa non. Annabiijo wi'ayno non. Julɗo Allah kam, ko o waɗi ma nawɗum pat munyu. Allah ɗo wondi be munyɓe. Yaafu, Allah seniiɗo yiɗi yaafotooɓe. Yo ɗum ɗo on woni sifa julɗo Allah. Fakat a ɗo be yimɓe kana ɓernde ma metan, ɓe mettinante. On ɗo wondi be yimɓe, on ɓiɓɓe Aadama, naa on malaa'ika en kam, na fakat on luuran. Taa jaɓe dogugo dow luural, haɓe sulhotire. To on anndi yimɓe luuri caka meeɗen, en mbaɗa yimɓe ɗiɗo tato, wolwana ɓe. Ɓe sali, en puɗɗita kuugal bongal on en ɗo waɗa. Ko ɓe jaɓay man ɗo, Allah ɗo windana en barjaari. To en waɗi takrar bo ɓe jaɓan. To ni yimɓe ɗon narri ɗo, kuudan, to ɓe kuudi bo ɓe umrotiran boɗɗum. Boɗɗum woni ko Allah yiɗi, kalluɗum Allah yiɗaa ɗum. Njaafe julɓe Allah. Ko mi wi'ata on ɗo walaa huunde hesre haa man. Ɗum siftinirgo on ko on anndino. Nde siftinirgo on ko on anndino ɗo, en ɗo ngeeɗa bo haa yaakeeji caɗɗi jotta, woodi yimɓe seɗɗa caka meeɗen ɗo waɗa bonondaaji haa wuro men be kawyeeji fuu. Bonondaaji man ɗo, en kaɓu en itta ɗum. Heftugo yimɓe man be no en ittirta man ɗo, ɗum caka men. Ɗum ballotirki, ɗum nasihotirki, ɗum waɗgo no waɗata pat, waato bononda ka ka timma. Feere ɗum ɓikkoyji famarɓe famarɓe, ɓe hakkiilooji mum sikaay, ɓe ummi haa mujtama, sociétéji bonniiɗi. Na'am, waato hannde ɓe mbaɗa ataleeji. Ataleeji bannoy, ɓe nasta saare goɗɗo, ɓe ngujja ɗum, ɓe hisa non, ɓe njarha ɗum, ɓe njuwa ɗum. Irin ko nandi be man, ɗum ɗo waɗa, en ɗo nana. Ɗum ɗo en waawi timmingo ɗum. Ɓiɓɓe Aadama kam, to wallotiri dow boɗɗum, Allah wallan ɗum. En ɗo nana, en ɗo yi'a, en annduɓe jotta kam, Allah yiɗaa goɗɗo gooto mbare caka men. To gooto mbaraama ɗo, ba to yimɓe junuuba on man, ba to o mbari yimɓe pat haa Allah. Hakke nyiddugo maajum. Ɗo ɗum ɗo waɗa. Ɓiɓɓe Aadama ɗo toonyotira, wadda waato hannde kuujeeji bonɗi caka yimɓe. Yo sababuuji goɗɗi feere ɗum wuykere. Allah haɗi wuykere. Ɓe nguykan to goɗɗo riiwi hakkiilo ngo Allah ɓurniri mo kuuje fuu go, o warti ɗum hayawan, ɗum dabbawa nga walaa hakkiilo. En sala guykinoojum go, to ɗum pooɗeteeɗum, to ɗum jareteeɗum. Ta en njaɓa. No en keɓrata jawdi ka na sey her guykinoojum ko en keɓrata jawdi ɗuuɗɗum. Allah ɗo barkiɗinani en haa kuuje ɗuuɗɗe. Deerɗiraaɓe julɓe, Allah njaafe mi ɗuuɗɗini haala ɗuuɗka. Allah handu en, tokkin en sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, hisnu en sarruuji ɗi diina e duniya fuu. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.